Aram guys. Mulung buah isu. Baik ke bangkau aja. Oh. Upek merah, kau Cina aku kau Malay. Ya, mutan guys. Ya. Mulung buah isu. Oh, ambil lah buah ngakainya. Banyak yo. Dia jarang boleh mesainya. Isu bakal makai yang cari besar aku. Kian lagi dah. Au. Ya, tak dah. Nya kai enam dak tau tarik. Nya kai ya. Ya. Pun ke bak bak bak. Au. Nya na sungai tadi. Ma kai tu. Nak berutai nya. Nya tarik yo. Nya. Nama nya ambil buah dah mi. Ya. Oh, nya yo megangnya dia berpentemedaknya. Guys. Oh. Yo. Amat. Yo. Kendak guys. Ya. Tok meh. Oh, jaga. Jaga, jaga. Ini lah. Hei. Ah, siap nak kita. Sekitar jam ya tu. Oh. Oh. Ya dah. Ya. Tok ya. Ada di dalam minyak. Namanya dah ke? Nak kai tarik? Ya. Kita eh. Mayuh tu dia tahu. Nó dậy. Kita dan, kita. Laju, laju. Nama ada nak jauh ba? Ada. Ya, jauh mah dek. Ate suka. Ate suka nak nak jauh. Mana kita pergi Nyak Ling. Depan tu betul dah. Kita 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 kita. Kiak kiak kiak. Kiak kiak. Nyo, iya magang nya dia nya. Kau cerita ya tiga gigi nya dia nya. Ni, ngumpul lah. Nemu dia ngumpulnya. Nyo, nyo sige nyo nyo. Aku kira makan buku. Buku kesayangan. Yo, mutan guys. Nyo. Bak, dia bak mulai itu, Pak. Mutan guys. Berapa pasal? Dia mulai baru, Pak. Tau. Nyo, gi mayuhnya. Tok sige nya. Kau dah, Pak. Oh, baik kan lah. Baik akik dekan. Oh, makai yang nak bedak. Ya, beri akik dekan lah. Satu. Nuah ni. Yan break ngagai ini akin. Duduk dia di tu ni dan. Dia tahu dia dan. Ya, kupak nya. Dia nemu ngupak buah tahu dia. Duduk betul tak deh. Ya. Ini. Ya. Ya. Tok bukan tu semua, Pak. Nanti orang mesti masuk tumbuhan tahu. Lalu sipak-sipak, Pak. Aku mau sebut orang. Nanti depak. Aku kak Pupuk, ribuan. pupuk. Hai, elok, Pak. Ha, aku. Mana kau tahu. Ya malam ni duk mendak eh. Tinjau malam. Mak nare mendak nare semau dia tak ni mak mau. Kompok enak. Nak ini makan kau. Nama dia dan kai dia dan. Kamu tak punya keruk-keruk ya? Ni. Isi ya. Hei, nyam ni. Ngak. Nanti apa? Pak. Tau. Rian isu ngum sai mi mit dok ge. Hei, nyok. Sebab raya kalau Tak pendok ge. Tu dan kali dan. Kita dua man. Tu aman lah. Dua abak kami. Isu guys, nyak pun nak besar pun. Oi, aku dah besok ni tarik. No. No. Penuh. Oh. Tu pun penuh. Dekat penuh dah. Besar ni. Penuh pun dalam mau. Ngau, benar. Benar. Barian tarik penuh. Saya bagi ngau. Nyok kan yang kan. Kan yang deh tarik. Ni ambil. Eh. Tanggung aku dulu. Kau akan jadi nanam puda jari ke sitai. Ya. Dah, dulu. Eh. Sepiak tu kupek mirah. Tu kupek mirah. Bisa bansak ai? Oi. Bisa. Ni. Baik. Tau nak tau? Baik kau. Kupek. Oh, tengok ai. Baik ke bangkau je, nu duduk. Eh, di bawah bangkau kali. Duduk ke galai itu. Baru ya berbuah tau. Tau, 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 tau. Tau, tau. Guys, kita pulai. Tau, tau. Hari udah sesilau manuk. Tau, tau. Kita berumban mulung buah. Lawan mupuk dari rumah tadi lebih bisik pengawak. Dia tu. Berapa dah jam tu? Telefon ada. Oh, dorong ke 6, 6.30. Ini dia tu. 6. Hah? 636. 636. Okey. Kita rumah ku 7 ah. Okay guys, angkat tu aja. Bye bye. Oh. Mulung isu guys nya. Nya tegariang ni. Nya belah banyak. Saya banyak. No. Oh. Oh. Bertegaring buah. Oh. Ini lekat pun puridan. Mak tok. Maknya tegaring. Oi. Oh. Oh. Namanya tegariang tau. Oh. Baru diin. Buah ya. Oh. Tak ada pasar itu tadi. Ya pun lah guys. Ya. Oh. Nak tu lagi, nak leh tu lagi. Nhớ leh, pu saya mai. Oh. Oh, ya makan guys. Buah yang makan. Buah makan. Hai Dan. Dan. Hai. Gumpu gumpu. Akai engai ke ngau tadi akai tadi. Hmm. Ya. Hutan guys nya. Hutan pemayuh tu nya. Hmm. Daukin ke? Hmm. Oi. Bunda ya? Tu tadi nama nak ambil dah, Mei. Ya. Ya. Tu tadi sikit tu dah, nak baik ke? Belah. Nang mai aku aku nak belah tu jok baik. Tu dendang bah uyut tu lagi. Sip bisi uyut di den ni tarik. Saya. Nama deh? Nya kami nak ngemai ta dah nang ngau. Ya. Ya magang tu nya. Nyin beberapa pun sawit nyin megaknya. Ha? Berapa gig dalam internet? Hmm. Ya. Oh, uyut sitai. Hmm. Sai. Hah? Alah, perambuang punya. Boleh ya? Boleh ya? Bumpur dulu bang. Lagi ngambil kuning. Ơi. Nó gọi là buah sâu. Tenyo terang kayak. Tengok. Tengok. Tinggal belah. Mesek nya lagi. Nuah ke meh. Hmm. Guni nya peranggung ke dia lagi. Ya. Nak peda inai ya nya. Nak mai suara jari tak meh? Tok nya. Hmm. Nak guna ni kata lagi. Bah guna ni. Hmm. Boleh ya. Hmm, lagi kemeranggung ke guna usai nya lagi. Hmm, baik bentuknya. Oh. Hmm. Uji dulu lagi uji dulu. Hmm. Hmm. Punya terangnya punya kiannya. Hmm. Bapun tanya tu mayuh amat. Berapa redan tu? Hmm. Mansau magang? Ya, mansau nyekaknya dia tahu jual nyekaknya. Hmm. Oh. Isu dia. Ah, lagi ngumpul kia ke isu. Pun sitik nyen ke inai nya. Hmm. Buat isu guys. Buat isu. Mayuh jatuh. Mayuh lah buah sari tu. Ha. Nggak ada ya bang record dia. Nyak cakap ni. Nyak ya. Ya. Dua tak guna ni, umbah dua tak guna ni. Okey, sekali dak berangkut dulu kita lagi. Tahu jap dulu gumpul kita. Lah buah isu tadi. Muda tadi. Nyak nya. Tahu tadi. Bukan ni ngang dah tampuk lagi barunya. Hmm. Bisa nak ambil apa ya? Hmm. So kita nak. Uyut kita udah penuh. Uyut besarnya pun dah penuh. Uyut besar. Uyut tok pun dah penuh ya. Ya dah penuh. Ya penuh. Ya tok kuning. Dua ini dah ambil tadi. Ayam punya. Kuih ten, kuih ten, kumpul. Pa ini kuli-kuli ini. Kuat lubah. Nyin tadi. Lebih double check. Oh. Apa ini kuli? Nak benda yang ini. Nanti berapa kuli tu? Au. Nhỏ mà cái nọ là cái. Nó mới tay cái như là cái. Ừ. Tali kena bisa tay dah. Bisa tali. Ni ni. Benda lagu ni tu kemarin tu nak benyen benda dua tu ngantai den. Ni benda tu ngantai ni bisa den. Kali tu ada malam. Eh kena tu nguan. Oh. Nyo sige ni nya. Jadi sancang. Diam diam dah. Dia ke depan ya. Sik. Ni. Guys, ya. Siapa kemenciang tu? Penuh ke dah? Agi, ngulih aku tanya ngagi. Nyekak benda dah. Kak. Buni, buni penuh. Uyut penuh. Eh. Ken kita. Ah, penuh. Ya, pen penuh. Ya. Ya, nu ku mantap ural lo punya. Ural kak makai buah buah nama? Boridan tu. Boridan tu ke dempa. Sai. Pantap ku malam, tengah tengah malam, ku 1.30 pagi. Tu. Ha. Tarik nafas dulu. Sebenarnya gemak tu. Nadai? Kada nya boleh kada nya. Tunggu belakang tu. Tau. Nya tuang kita kah? Oh, nadai. Dah nyadi nya. Kang dikiak dah. Tau. Tau. Boleh tu. Boleh ya. Pulai lagi ke kita mai nya wai. Nadai mayuh terbaik. Ah. Tau dah. Dikiak. Ya tua ya puang. Nya baik ke mimit nya baik. Boleh nya. Dalam kuda. Berat wai. Jimat ke? Nganjung isu dulu. Kaya dai? Tajam ah. Baik guni tu tebal mimit sepek ko. Nya inek dek inek dek dah dek dempa jamuk dek. Bye guys. Bye guys. Au, okey. Sekejap ya. Boleh lemai tu. Lemai tu aja. Lemai tu. Okey. Okey, baru madah dari empu mansau. Mau gaga di guys. Ni dapur guys. Mulu buat isu. Oh, tu gua nak pi. Mau. Sama guys, gua beri isu. Mari mari. Kena lah. Yo yo, sai. Ceh. Yang yang tengok nyok. Papan teras. Oh, ni kitu. Oh, ni na nya. Tau. Puah tu ni liat. Sige. Ya. Duri. Ni. No. Dalam dalam terban no, nyo nak pedok. No, bapi. Sige. Ni na dua. Ni sepiak sikit lah. Nadai. Ngena ke tanya nya tu lagi. Ngena kayu betul ya. Nadai. Saya tu ke ngantai lagi. Ni sigi tadi tu eh. Ni nya. Duduk lo tu. Tau. Set. Boleh? Chicken pakai ada? Nyok sih. Nyok pun aku sum-sum sai tu. Oh. Rian orang munyi. Tiga. Sem-semek nyok nya neh. Ha. Mayuh din. Dekat. Tu nyu ninga mai sana jari baru. Ranau. Kin. Gitu kya. Oh. Nyok sigi lagi dah. Nyok remutan guys. Oh. Nyok. Nih. Lama. Dia kelawang tu tu tadi. Ha. Aisyah. Sempat. Sempat. Hmm. Kopek kawin. Ni, amat. Kena pansau. Ni, au nya. Patut ga ma baka ke bebalut-bebalut enggau utai tadi. Ke kena ini. Ya. Dia tabuh. Kau penuh ngada nya? Kau penuh ngada nya? Au. Betul nak. Semua tempat perlu dia abas bagian. Ya. Oh, saya diri ya. Yang ayam tu dah. Nah, ni kau penuh yut. Nyok ya. Ih, semek tu wow. penuh ngena nya. Muka penuh ngena nya. Hmm. Ha, ku peda ari tu. Ha? Okey. Wah nya lekat nama teperakak dia aja deh. Nyemat ke dek? Kena tinggang. Tepuk dek baku lagi tau meh. Hmm. Nah. Oi. No. Kau penuh. Tu bro. No guys. Ha. Jadi buai tu koko tu eh. Dia buai. Dia buai. Kumpul. Baru sana eh? Dah ambil dek? Tok baru labuh ya. Yo. Bukan ini yang tu. Awak. Apa? Hmm. Nya dau, nya dau. Itu lu. Saya pedak dari ni tali nya. Nyo. Kadang dari yang tu dian nya deh. Baru dian. Ini mawang. Nyok baru besar nyok. Kau biar tu balut ngutai dia. Wah. Gamal buka kena mayuh ni atas ni. Cek. Boleh dah. Nak sikit. Lima. Ni. Au oh. Nhọ nhá, sai thầy. Nhọ suy nghĩ nhá. Oh, sai tadi wai. Tajam. Nhọ suy nghĩ. Ni. Mak aku nak mendak tadi nak ngau tak nak. Ha? Dah campur lagi. Ya? Nhok kiok dulu đâu. Tak kia đâu. Nhok đuôi gị sao mẹ. Oke guys, betul dulu. Itu dulu guys. Nggak bedau ini baru udah suyut punya. Ah, dah. Bye. Oh, banyak dari itu. Mun api guys. Oh. Tu dia guys. Buat isu guys. Jam berapa? 8.30. Bulan. Okay. Buah isu guys. Buah isu. Buah isu guys. Muluang buah isu malam tu. Ya, api solar kami. Kata nadai tu, api solar tu nyamai kena. Enda pedis pala ngayat ke duk tanya api. Ya, ya. Lah buah ya. Buah isu lah buah. Ni lah. Sik. Ni api ku ni. Aduh, mereka. Sik dah belah tak. Lai mulung buah. Mulung buah isu. Buah nyekak. Sigi dah dah mansau. Nah guys, dua ngiga pamak. Mayuh pamak ditu. Guys, penaik maya mulung rian. Ya, bemalam ditu mendu mandi. Ngiga lauk. Tan bubu, tan pukat. Bulih ikan malam bulih ke pamak. Nya meh ke lauk kitai. Besai dah. Paling besai nya kemat kenyukan nyengah aku punya tadi. Oh. Oh. Nya bedau uyut siti nya tadi. Ulih lemai tu. Oh. Ya, rian bisi. Ya. Ulih lemai tu. Ya, nyekak baru kala buahnya. Buah ni kuda. Ni? Kuda. Buah nyo. Buah langkau antara wai. Buah. Ya. Nyo bisi. Lumuk. Mua. Nyekak. Sat. Manggis, ya sikup. Ya. Ni bansau meh. Tau, kau sigi tau nya. Sigi udah empa kau lomo. Bansau. Ya kalau dia. Oh, tak ya. Nah, ya, lembut ya ya ya. Picit picit picit. Ni udah uyut dia. Nyekak nyekak buah nyekak. Isu.